Day. Nena ndi muna okahokololo. Kahokololo kamwe kwali nde kuhokololelwa kufelende yandje naChaale Sanyo gwokonaanda. Kahokololela kamwe okakulukulu. Taka ti nee esiku limwe iitopolwa yolutu kwali yina oshigongi. Iitopolwa yolutu ya ninga ngaa oshigongi yi kundathane kutya man olye lela lela a simana kolutu lwomuntu a kale ta pewa esimaneko lela kutya ongoye chief mutindu chief handyman captain eh, kutya oshitopolwa cholutu lela shi shina oshilonga kolutu lwomuntu oh oshigongi sho tashi mo nokuli cha tata cha indula keshe oshitopolwa cholutu tashi mo tashi popi nokuli kutya ngaangaye ndina oshilonga shaashi ongaye handi ningi chike na chike eh omesho taga mono kutya ngaangaye ndina oshilonga shaashi ongaye ke handi monoko ando kwali handi monoko ngeno omuntu ha stambwike nokeehauto nokomatala kandje omuntu tasi eh Omayulu otaga mono kutya hey, pwikineni ngaaka ndi na oshilonga shaashi ongaye handi fudha. Ando kwali handi fudha ngeno omuntu nguno okwa si nale nale nale. Okana otaka mono kutya hey, pwikineni ngaaka ndi wete owala kutya omwa hala okweeta po chike. Eh, ando kwali ongaye handi popi omuntu iha po- iha vulu okukundathana naantu akwawo nenge mongaye no omo hamu endele iikulya. Ando kwali hangaye hamu endele iikulya ngeno omuntu nguno okwa si kondjala nale nale. O, keshe chimwe otachi mone omagulu otaga mono kutya hey, ngangaye mani handi vulu okukutha omuntu ko point A sigo point B. Ando kwali ngaye kandi ko kolutu lwomuntu ngeno omuntu ihayi nokiilonga ka. Eh? Pake nee ponkatu mpano endjandja lyokonima kupindo onufu woyene hene hakahane hakahane meehapu. Eh? Onufu otayi mono kutya oh ya holike pindi utale ompito nangaye ndi ndipopye mo sha moshigongi muno. Oh itopolwa olutu yimwe mbiyo ya mona kutya chike nufu ngo oto kongo chike moshigongi muno olye ngwe ku ithana mo moshigongi muno he shino oshigongi chitopolwa olutu mbino mbi ya simana kolutu lwomuntu ngwe oto kongo chike chima ngwe chanika ngwe kuno chi nangwe ku ithana mo moshigongi muno ole ah nufu kwali ngaa wete kutya aye pamwe otaya ningi ngoo omachendja imwe nokutya oh ano yakwetu ano otatu atu itindileni meendaka ngana anda kutya kutya ochike nda simana kolutu lwomuntu ah hayi itopolwa olutu mbiyo ya menyandi kutya no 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 nufungwe mwena mwena nenge uze mwikelela mochigongi katuchi kutya oto kongo chike mochigongi mu kuna chilonga ngwe ka o nufu chone yakaya menyandi haimona kutya o anditi tachiti mboli kamwete nje he nandimurukiro show itopolwa olutu kwa ikewete kutya aye nufu tayi omatilitho gafelemani tayi mono kutya aye to tulukile oshiuha chike eh to tulukile oshiuha chike chiporoporo ngwe zapo ndatima kachima ngwe ah nofo ne haka yamenya ndi otayi mono kutya okay fine ndicho tamuti kandi nochilonga okay paife sha tupopi ngino onda pata paife ngino onda pata itandi longo we ya iilonga yandje mbi handi longo iilonga iipone sha shone muno chilonga paife ngino onda pata itandi longo we oh ho, ho. Aye, iitopolwa yolutu okwa ike wete kutya aye, onufo otayi ningi omatilitho gaafelemani. Tu tsikile nochigongi chetweni. Yo otayi tsikile nokuli ta ta patathana kutya olye ena oshilonga chokolutu lwomuntu shaashi oye ha ningi chike. Opwa pitike eminute 30 olutu lwomuntu ndishi oluna elandulathano kutya opuna ngaa iikunguluki yimwe ya pumbwa okuza mo nande eembepo iinima ngaa mbyo. Pwa pitike ominute 30 omuntu okwa hala okweetha ombepo. Shinga omathu nomatolo ga kiidhenga pomatako omeya anuwa ngeno ga ze mo. Onufu hati hey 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 pwakeneni chuneni hutamzi indeni muka pitile kokana nokomayulu nokomakutsi hwi mba kwali ndi wete ta yeya kana ta toyena oshilonga chomuntu kampita itampiti poma chakalunga nomegulu itampiti poma indeni muka pite hwi kwambe ya kala taa kudhila ili pombanda ta toyena oshilonga hano itampiti po ngaya nda pata iishuno yi thike peni ta paife iitopolwa yolutu mbiyo yimwe mbiyo opo nee yi wete kutya ta mani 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 twa twanika ngo okuha muupyakadhi nani opwa pitike uule wowili omuntu okwa sa kondje kwalo okuhakishwa akapititha omapumba oh! Shinga omapumba gakiidhenga pomatako omeya ngeno ga ze mo onufu ati hei hei omatolo nomathino ga tsakaneka po mpono nde ga chunitha ko ndati naga ka pitile kokana eh onene mwete muli special nenge otangongo chiki itamu piti po chuneni hutamuzi kapitileni komakutsi nokokana hwiya nokomayulu hwi mbeya kwa yeli pombanda tata yoyene chino kolutu lwomuntu Ta! Ho! mani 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 paife vundakano mepunda mono yili pombanda nayi omandjandja gatika kururu kururu shaashi omuna ombepo himwe oyindji He, omuntu paife ke li we moonkalo ombwanawa, omutima otagu dhenge ike nduku nduku nduku, omesho ga pwamwa ike taga tazi nomahodhi. Oh! Shaashi omuntu ke li we lela mokondishina lela ombwanawa shaashi opuna iinima ya pumbwa okuza mo ndele itayi zi mo nuufo hapata. Hayi ka tombele tayi tya aye. Itapu pitiwa ma. Iitopola yolutu mbi osho ya zi mokalungu tayi tya aye tatekulu nufu patulula tatekulu nufu patulula nufu ati hey nda ninga shokulu paife. He omwati kandina oshilonga iilonga mbyono yi ipo ne. Mwaluka ndje nedhina tamu ti ongaye nufu muningilwa. Ondi ihole ongaye ike handi ningilwa ndele kandina shi handi longo. Iilonga mbyono yi longi ipo ne ngaya nda pata. Ta! Ho, ho. Tatekulu nufu patulula tatekulu nufu patulula mbolo una oshilonga. Oh, iitopolwa yolutu yimwe mbiya tayi zi ne mokalungu. Aye mbolo una oshilonga. Una oshilonga tate nufu patulula. Patulula nufu ati ya. Eh, okuza konena ndji inandala o disrespect inandala we tandi tuka kutya eh, nga ochiporoporo kanyina ochilonga eh nge hacho andi murukiro show ah nuvu ngani hakapatulula nuvu yapatulula aya omuntu otagalukile ngani konomara shaashi iinima mbika ya pumbwa okuza mo ya zawo iitopolwa yolutu yimwe mbi opo nee tayi mono kutya ta ayo onufu mbolo ina oshilonga paife opo nee yakamona kutya mboli keshe oshitopolwa cholutu chili komuntu oshina oshilonga okahokololo hano shi nee kwa itandi kokolola kufriend andje na Charlie Sanyo kakwali ndi uvite ko morala hokahokololo ka kwaike tandi yolo pombanda ma paife opo nee ndi uvite omorala hokahokololo kutya ngaashi kiitopolwa yolutu keshi komuntu eli kombanda yevi okuna oshilonga It's obvious kutya katuna iilonga ya faathana se katuna value ya faathana that's nature but keshi komuntu okuni koshilonga eh akwaita mbo yopomukunda mbono haathe eembila dho ndele ta esiku ke tali meenyandi kutya aye so twa loloka okutha omala omambila geni mani ihamu tu cheke noho ka ya theni omambila geni hey no PhD yoye owuna okuya melambo wukathe ombila hanyoko hasho nenge hanyokokulu nenge hashokulu eh nenge akwaita mbono yopomukunda mbono esiku ike lyohango taya bena ike kutya aye so twa loloka okuyuwa eengombe dheni mani no ihamu tu cheke na isaka opuna iinkumbi yimwe tayi ka kala yili kondunda honyama wi eh keshi komuntu eli kombanda yevi okuna oshilonga lombwela nosimanekwa Job Amupanda ngu ha kala ta tasheka onufu muningilwa kutya okahimbilo hono ehole okuimba ho ine kiimba nande pethimbo lyomahogololo shaashi ota yono iinima eh so ota longundu himo nomahogololo tuka kale tuna majority seat mo City of Windhoek mwi okahimbilo hono pethimbo lyomahogololo ine kiimba nande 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 shaashi otage tu yonene onufu ningilwa mbono tweya pumbwa mbo eh keshe omuntu eli kombanda yevi okuna oshilonga eh ino tali komuntu eli mpono ngoye to mono kutya ah aye mani be chiporoporo ku hey ono okuna oshilonga ngo nashipiyana ne ngapaife andiya ne ndihe mekango ochomwise komasdal ndikatale kutya piinyokoma ngiini eh shaika ndo unotina torondo kobuta shaika ndo unotina friend of mine iti kuthigipo aniti wararonda kobuta tuhe ya puyesana ngaye mano tapu endi konungwe tafuti iimaliwa ya gwana po ete nene ta tala endje mesha tati ma ano ngoye itandi mono peni ngono.